Şima senî qemîş bî? Şima senî qemîş bî? Şima senî qemîş bî? Erd, asmîn, şo, ruej, geyrey semê tu ya. Yo welat tu persa, Leyla. Gerdûn xwu ra şarmîyey, ma xwu ra, Leyla. Humayo Heq biza kuel, çi wext biza astirin ra gêren? Ma iney çi wext vînên, nizona Leyla. Ax, bîweherê, ax. Ax, bîkesê, ax. Bi çond ruejo şo bîb ker, ruej bib tarî, astirê nibêrqen, daru bir vatên Leyla, Leyla. Deron derxweron ra veng nivêcîya, hewa berz nibîn, pêl çîngêr ra xişî nivêcîyên. Ma vatên Leyla, Leyla. Şîromê xellî xwu ta nida, qelencon niqaqibna ziracon iz. Dîk sêr sibay ven nida, ço niva Leyla, Leyla. Wîjdon nimend, her çî binatê cuzdon id mend. Ma cîr cîron von ar û namûs nimend. Namê mêrg êr bû Leyla. Dinya û gerdûn bîya hotbend. La hin bes nû ehend. Leyla Aydemîr, may tu Tirkwar ib. Ti xwu bidên daldê şîromî. Leyla, Leyla. Şima senî qemîş bî? Şima senî qemîş bî? Şima senî qemîş bî? Şima senî